korayen fo kuyine kata kora mamburu cowa su kuɲini moxo siri kuyinde be xempagante wono to kumaxare ni yoro kona tikinu le 10 novembre kengani 2018 ya. Woro kengani titre noxono na kengani Turkiya, kengani Erdogan, kengani Jamel Khashoggi kalle ke, kengani i gara digan xanu benu kita i ga ɲa karni haqqati be, i ti wo digan xanu ku i wa kini kengani dina communauté xoronga. En même temps, xa wara kengani Jordanie ya xarana ti kan xoreri no ŋa ɲa sababu wa kengani na sere gebe boni yonkini sere gebe xa sanku. Wona daga kengani Somali kale kengani Mogadishu nanti terroriste ni da attaque ma xote dabari hôtel so hafi ŋanu ŋa. A ɲa sababu wa kengani sere gebe boni i yonkin noxondi. Donc, worno kengani détail noxondi. Wona xibaren joppa kengani Somali bange ŋa, kengani capitale ŋa, kengani Mogadishu, nanti kengani terroriste nu ŋa i da kengani attaque ma xenne xore dabari kengani hôtel ŋa. Hôtel be a tunte ŋa nanti so hafi hôtel, kengani nanti, aywa, a ga dingira be xere xeren taxoro kengani capitale ŋa, kengani Mogadishu. O goro be tinanti hôtel ke ga dingira be a tintonte ŋa kengani département des criminels noxu ŋa nanu ɲa kengani nanti, mobili da bombe lo mobili nu hilli a noxondi na jonko i katte hôtel ke a do kengani da bombe tana place noxu tana kengani marahanu ŋa. Donc, i ɲa sababu wa na ken dingira na kara o goro be tinanti kengani saran paxa be yonki ŋa toxo a noxondi kengani selon, kengani observateur nu benu gano kengani a do police nu ŋa xube ko nanti, kengani 30 a soro kabiye o kuɲa yonki nan toxo a noxondi. I ti sere be ga jogi xara kenga kati 40 sere mana fungo kenga nanti, kengani sere gebe xa sanku i ma wori kengani i polisi, kengani Mohamed Hussein ya kengani polisi xirse ga gara hubo ko nanti untene nanti, kengani sere fure awa fungo no ke xawna ile xaruna sage ke xar nanti, kengani terroriste groupe be ga ke gole dabarana haqqatinda me jo kengani Al Shabab ya. Mais kengani nanti terroriste groupe be ga sige nanti da golle ke dabari kengani nanti wa Al Qaeda kengani nanti do Al Shabab yo golni domen. I an ciga nanti i da ke golle dabari kengani, na karne ke be ga kengani, Mogadishu noxondi. Wona ra kengani United States of America kengani California nanti wa ha gara bita si kandi noxon lenki kengani California nanti kengani gundu ɲimbe ŋa o kamana no bui. Hube ga tuyi nanti, wa saran paxe be yonki ŋa toxo a noxono haqqat ke be ŋo nanti soro kabi o ku yonkin toxiye kengani gundu ɲimbe ke o ke gundu ɲimbe haqqati ndambe cuwa wo ɲana no ŋa. Xerexeren taxura ga ɲa dingira, kengani Malibu, kengani a tunte nanti Paradise, ken dingira wo goro be nanti wa har kota be noxono ke lenkini nanti yimbe ke. Awo kamana kanu buye, hube ga koni nanti ya kengani, wa goliɲan dingira ndo kanu ara noxu gebe a buye kengani soron ŋuiraŋa. Ara soron xa buye kengani nanti ga ro mobili noxondi, o goro be nanti kengani fami soron naxati ga ro mobili noxondi nanti o baka, kengani bogunte ŋa, nda ku yimbi gundu ɲimbe daga ɲi du kane. I ran taxa sagene du falle, o goro be nanti ku soro ku naxati su ga mobili noxondi, nanti i su yonkin toxo a noxondi, hube ga tuyi nanti saran paxe be yonkin ga toxo a noxo kengani gundu ɲimbe ke. Nanti kengani soro kabi. Wona daga kengani Turkiya, kengani président, kengani Erdogan, kengani Jamel Khashoggi kalle ke o goro be tu nanti ya wa kengani i da a fure murunde ŋa me i ti de ken cigindi hinani xaye kengani nanti, wa kengani enquête ŋa, kengani investigation ŋa, kengani a ga kara moxo be, a do xibaru benu ga falle ken xonu wa duda ŋa. Xa o goro be tu nanti kengani Erdogan ya, nanti kengani some be ga ɲana France ya no ŋa, xa o daga a wono ŋa o goro be tu nanti, wa garo be ko kengani Amérique ya nan kafi France ya, Angleterre ya, Allemagne ya, kengani digan xanu benu ga kite i ga ɲi Jamel Khashoggi karni kengani sere benu ga ɲa sababu wa kengani gara soro ku 15. I gara digan xanu be ko, wa kengani karni ke ga ɲi duda ŋa haqqati ke be ndo ku kun ŋojo sala be i digan xanu i wa Turki maxa. I ti wa digan xanne ke, wa kinni kengani, wa duna communauté xoro ke, kengani tel que Amérique, Nations Unies, kengani France ya, nan kafi, kengani Allemagne ya, donc Turquie, a da hube ko nanti, wa kengani hajunga hube xerexeren taxudi, sere be ga ɲa sababu wa na ɲamare xannen kini kuya kengani nanti, a wa Saudi gouvernement kengani royaume ke noxondi, wa kuyi merante gili ti duwana na ke karne dabari, na avion ŋutu tanke, wa sere xoro tananu a gante Saudi noxoni na ordre kiniya. Saudi o goro be tu kengani fure noxunga, i nta mulana digamu ken kamma yimme, wa kengani, wa Turki xa gara hube ko nanti wa duna soro xoro ku i nan baga xala hube ga xibare noxondi a ga ɲa exactement xerexeren taxudi, ndo ku xibaru benu ga digan xanu benu ga nonga, ndo ku i ni tenka i na tu, wa xibare ngan xawar gana tino hube. O na daga ken ŋa ni Jordanie, o ga ra ti nanti ken ŋa ni kan xoore rino ŋa ɲa sababu ya na ken ŋa ni o bonondi xoore dabari, a ga ɲa dingira de ken ŋa ni debe xase ken ŋa ni Patria, o ga ra ti nanti. Ewa, ken ŋa ni i ga ra hube ko nanti, ewa, xolu ɲa n pogu i da jogu, ewa, ken ŋa ni dingiranu yogonu a jinga n ta xawa na buro kilu benu, ken ŋa ni, ewa, soro ŋa dingira wa ɲa sababu na noxu gebe na yanqi daga na, i ti soro 12, ku ɲonkin toxo a noxondi, o ga ra ti nanti ken ŋa ni lomunu ŋa noxondi, ken ŋa ni nanti i da hélicoptère, ken ŋa ni avion ŋa kanpini kamu noxondi, ken ŋa ni na soro muru i ga ji noxondi, i ga ra hube ko nanti sere gebe xa sanku. Xa ken ŋa ni bilan po fana ŋa, ken ŋa ni jaati fana nu benu ga bogu nanti ken ŋa ni soro 12, ku ɲonkin bogu a noxondi, ken ŋa ni ji ŋurundi ti noxu no ŋa. I maxa wori ga na no ŋa ken ŋa ni Jordanie me, ewa, ken ŋa ni i officiel nu ŋa i ga ra hube confirmer. O na daga ken ŋa ni Yemen ya, ken ŋa ni Hudeyda, nanti Saudiya wa ke koye noxondi, i da ken ŋa ni offensive, cela veut dire que i da gajaŋe ke na tallan kurba xunu ya moxo siri, ken ŋa ni i ga mulana ken ŋa ni Hudeyda, ken ŋa ni poro ŋa, donc yokunu ŋa rono ti dingira be, ken ŋa ni gejin banŋe ŋa, donc gajaŋe ke ɲi duda ŋa nan xaso Saudi wa mulana noxu ke daga i konto, yille xari da gajaŋe ke kurumba xondi hi kurumba yi. Bon, Nations Unies i kundi jaxa seren coxondi, ken ŋa ni Nations Unies wan sere be ga sikki no xibar ken ŋa ni Michelle Bachelet. A ken ŋa ra hube ko nanti na fay ken ŋa ni gajaŋe ke na sigindi joye maxa ken ŋa a wo ɲaana sababu a ken ŋa ni dingira no ken ŋa ni Yemeni noxondi. Ewa, lomu ndo xirso xoro ken ŋa ni yigande nte kamanan kiɲe kun dingira i ga ra hube report jaati rege ɲa ti dingira gebe. Nanti ken ŋa ni dulle ŋa kamana lomunun kari noxu gebe, i ga ra hube ko xari na xurandi ken ŋa ni xaso kebe garini, a wo ɲaana sababu ya ken ŋa ni miliyo gebe hadamarenme, ewa, ku ɲonkin ŋa, ewa, risque noxondi, kun nan xawa kati, ken ŋa ni kalle ŋa tanke ga ma gajaŋe ke i na Ala xingara. Bon, hube ga xoni ga tuyi nanti ken ŋa ni Amérique kun da essayer na, ewa, i kun ŋa mulana do futu baka ken ŋa ni Amérique, i ga ra hube ko ken ŋa ni Émirats Arabes coalition be gi maxanu ŋa. Donc, Amérique a ɲaana sababu wa ken ŋa ni i avion benu ga kampini, ewa, ken ŋa ni, ewa, avion ke, ewa, essence nda xibaru tananu wa. Amérique da ko nanti i da ken xori i kun ŋa bakka ken noxondi hinani, i ga ra hube ko xore. Par exemple, a tunte ɲi mene nanti Amérique me noxondi, ken ŋa ni Congrès noxo député nu wa i ti gajaŋe ke Ala xena ŋare ya. Donc, Amérique me i ya ŋa xibar ke moxo be sese i wo mulana du futu baka gajaŋe ke noxondi. Par exemple, ewa, ken ŋa ni sere fure ŋa kamanan gabo, ewa, victoire nte kamanan kite gajaŋe noxondi. O na toro ku xibara kitana ngiriti kuno kuno ke a xatiro ku ina kata kora Mamuru co wasu ku ina moxo siri ku ina ga xempagante. O na to ku maxa yere New York yere ken ŋa ni température ŋa nanti mulle ŋa yere honne nanti ken ŋa ni 7 degré, ken ŋa ni la ville de Paris ken ŋa ni 13 degré, Brazzaville 30 degré, ken ŋa ni Bamako 37 degré. Xara xa xiyaro xa me ɲaŋe xibar ku girte xara ken ŋa ni New York City ŋa, en même temps ken ŋa ni wo Facebook n kamma, donc information ke be ga na mulana tenga ken ŋa ni WhatsApp n xawa kamma ken ŋa ni Jallane Kora Info killen kamma. Xara xa xiyaro xa me ɲaŋe nanti xibar ku girte xara ken ŋa ni New York City ŋa. O na ti ken ni Kora Info Flash.